Na amang'ana senete agwo na gokwana Daudi monyaigwete, timanyeti gose mbuya are, gose nyagetari tokomoira, ekiagera amang'ana agokwana nay'oborimo bwoka. Na wale midomo midomo bila mnawasomea, tuwasomee tuwaambie mmepewa kazi yenu, fanya kazi. Kama umechaguliwa mahali fulani, kaa huko, fanya kazi. Kama ni mjumbe, fanya kazi. Kama ni Nakuru, fanya kazi Nakuru. Seneta omanyete gavana yanaretigwe na egosira ya nyagarama emilioni emilioni chire omotienyi gaki eprochi project gasira misi amagenderero akaega misi akachibesa agakora bono akarete naye komoori kende mwabere. Igo omosabere, iga achakaba buna abeire, na nabasamaro bakumete nabasamaro mbare iga. Toiraba mwana esukuru, torora osomire, naende omanya koba omanya koba omanya gotwara obochara gete iga obochara tu. Ekiagera. Omoseneto obonyene bw'egufuria ekeene, narenge koa omosibiko oito aboire bogetutu aria abere nabarabwo. Okomanya menwa ebe gotobereire omobe, omwana oye bw'ogokora obosibika, aye tiatokoa ekerogo ekio, erinde ogende otobwatisie, tonyare ebinto koreta amagenderero ase intwe. Inche nabatebi nori mbwate emebura era, mokong'orokia omonto nkorasa. Mbare natebi ng'a nimbwate emebura era, ninche mbarase bagansa korera. Bono nkobatebia kobarange emebura era, moche mong'e chinguru, mbakorere ebatiso y'amache a morero 2027 egere babwenere, na barabwo baba banyara goika abanyamirengo. Inche ngoteba buna omonoti mogirango, nonya momura ominto gavana kerache gokorwania, omosike nyamoke. Nkwaigwa ntwaakana togakana ng'a yaya, tiga omogavana etamu yaye akore emeremo, na seneta nere onde okomonyora. Tiga anche naintwe toramoraa buna abanoti. Enchera yakorigia ekerogo eke ki'obogavana nkeri korigigwa boigo nomokende, lakini nonya inche ngise gokerigia ndakerigie ne chitekeniki ching'ao kobua echi chiokonya kweumia ase abang'ina, okonya kweumia ase abanto, tiga anche ne chisolution. Bakang'aina edipute yane, nere abwate etama ya igoro, agasoa nere ogoakera aba MC abarisia buna nkonye, nkonye. Aye tokoganya otende obogavana, nigo gwatente obodipute, tokorema ororo, gose ng'aki? Ee oreme, ekiagera tari barobwo obogavana gwatenenete. Abanto baminto keraike etani yaito, mwakerwa gegokora koruga, mokoeria mwamora agochia maate, Nonde ase omogabana buna komonsorera agakabu karia kaye k'obosari ache akarute magega ang'ereri, na inche nabo nkonyora nyamira yabweneire nabakoreire emeremo. Tutaomba na sisi vile nanyenyekea gavana polepole, gavana ikimaliza niende kurabu. Ntoike engaki moratwakere moratomakerie report card, lakini baria bande bare isiko bataete gokonya, egasi nenyinge inche bweka tinkonyara. Inche tokonya inwe egasi, lakini togokonya omwana bw'omonto, naende kwamobeka emetandao, kwamotangasa ense engima. Eh, kobwate emechando, emechando bono igo omonto iga agokonya naende otagete agotangase. Eyio netabia embe. Tenda mema, enda zako. Kama ni ni senate, fanya kazi wapi? Senate. Kama ni woman rep, fanya kazi. Kila mtu afanye. Report card italetwa 2027. Vile watoto wakitoka shule, si anakuja na report card? Tuambie leta tusome. Mambo si inaisha hivyo. Lakini uongozi ukiwa North Mugirango, kwanza wa North Mugirango, shika uongozi wenu. Kwa sababu na nyumba nyingine inataka huyu MCA anatoka Kitutu, huyu wanataka hiyo Kitutu, si ndio hivyo? Wakimaliza zamu yao ichukuliwe wapi? Kitutu. Ikitoka Kitutu ama iende Borabu, si ndio hivyo? Yes, Borabu tuko na watu kutoka hapa wengi, akina huyu mzee, akina Otochi, akina Motaroki, wale wote wako huko. Inche nkorwa Getutu maate, twarigirie obogabana obo ntorabonyora, lakini inche nimanyete ng'a oyore getii iga akobwatesigwa agambe buya. Abande egento batakwana nkeri nabanto aba nkondwania mbaria nagwete chikura. Iyo nkobaboria, bagachanga chibesa, bagakora ebiusi abamisia ebande, chinkoro chiange igatugatwa, mbono bakona koria rais. Igo bang'ainetwe ekiagera gento county nkeo giasarekire. Ekiagera koba impeached goika obune richiiko, constitution, goika chibesa chisire naende chirorekane ase chiachia, tari ebitina. Gwacha ebitina bwango oche 2027. Lakini buna ndoche. Abanto aba nabuete, onye nabwo bagocha mbabwate intang'ani, naende goika mbabue. Oyorambue noria otaratangasa pengine, lakini ase abarabwo bono ogoteba ng'a ekaba boigo boigo buna more igo, naende mbachire bakang'a Inche ntaete abanto kera omonto egasi achorire, tobwaterane tokore egasi. Abanto togokora egasi nabamwe. Buna bono eshida tobwate enene neria, chicounty ntobwati besa chisaine. Chibesa Naivasha ntwarenge Maasai Mara, abanto mbare bakarokirwe Transitional Authority bagacha bakorwa Tihae. Batoa ereport chibesa chiaito chiroo naende egento eke ntwaetwe last year eserekari ya rogoro ekoreta egasi gocha inse. Bareta buna ECD naende richiko rire naki functions money follow functions. Chifunction chiacha ecounty egwenta gokora naende batiga banga ko release chibesa. Echi batara release bono iga ochire 272 billion. Moigwete? Echi naintwe togoteba okong'o tokobua chibesa echi nyora are iga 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 iga. Naki bono iga kora egasi yao na inche nkore egasi yane. Onye gotagete obogabana ntaiyo ogokania nobwate eright lakini ganya engaki akore ki? Saba chikura enchera endonge tari ogoetera ebitina. Ase ayio ebudget mbono toko implement ntokore chibara chinde mbura yotwe enyinge otokonye gose iga nabo kera chibara nchire already inye. Inye naende nabo torairane goika mogokira, tokona gokwana. Twamanyanire emiaka etano nomo nomogabana oye Amos. Ekero estadium yaito ya Manga omweshimiwa oetwe chibesa chiatantanete chigasira, nairwe ekerogo buna omo MCA. Eserekari yaroo yare gokuruma nario omogabana oyo atacheire nse. Nkagenda nkamotebia chibesa echi chigosokera gochia twabegete ase ebudget. Akambwata ase togasave 35 million chie stadium ya Manga. Korwa erio ngasika omogabana oyo ase engencho ya transparency yaye. Tokamanyanera abwo twakorire egasi ase oboamo. Nere ogokora kwaye okuya tagokora ere bweka, goika asirwe. Naki omogabana ngogotebia 100% ogosira kwane asore, tokorere abanyamira egasi, ekiagera ekero ogokora buya, na inche mambia ntakaria omospeaker, nabo ngoteba engaki nakorete egasi naye, abanto baito ba Nyamira mbanyorete amagenderero bakagwenera. Bw'omoseneta. Omoseneta togakaga rende nomonto nonya inche mpaka naagete chikura chitamubere. Tokabaa obogavana emiaka kianda. Bakang'enta gavana oito ekero are deputy, bakamotachera nse. Bono eri mpaka ekero bakwagacha egeita kia milioni kumi, tarenge moseneta achake kobua. Bono naigwete chusi agochaka gotebia abanto buna amariogo taiyo chinyagitari. Asante Mungu awabariki. Asante. Huyu Nyasae boria otonya gosaba iga na togotiana mbuya mono omosipika oito iga. Togatigana nekerango eki elected members na omwana ominto enanga totari gosaineria ng'a omogabana togateba intwe geteka mono eki bagokora pi togenderere naintwe na gavana ka. Speaker akamotebia ki yaa abaise abakera. Speaker oyo twakwanete nere assembly last assembly no twarenge nere are elected korwa nka ase bono Mister Ogetari elected korwa nka agacha komotebia bono ase enchera etabia yaye ere engiya tobasa koborigwa emusiaini yaya aintwe omospeaker onye gototebia order sir order order honourable Abel order Chionde chiria chiagotoa, naende gachire komopima enchera abwatisie omogituko abwo agotoruta are roche. Twateba, Omogitutu achanche boronge totoboe ekesi eke, lakini agatenena omomura oyo, agatotebia, Abaise abakia babere more, lakini mokwamboka more kogenda more ng'umbu, mwasire goika Kanani kira. Koranche mwabere seneta oyio, obeire okong'onya menwa etato gose nere nabe atwarire, eriga akore ki? Yanchete gakang'aina abanto, naki nainche. Intwe intori komorama nokomotebia ataite ase embura eisaranse na aba MCA, eisaranse na omogavana, erinde tokwane amang'ana a Nyamira, magana amatanga, magana chikanisa, bakoebisa chikanisa ime, Yagotebwa korikufua oyomo omwanasiasa narongogeti ng'a mwanasiasa na Shetani nikingurani. Ere emiaka yonsi nokonya gocomplain. Tanya gotochera buna abarai atotebi naki amariogo nchera ki torache ne solution yogokonya amariogo chinyegetari. Omogamba notekirie hatua mbakoirire omowaziri ka erinde monyare konyora amariogo konyora achakire kobekerwa emeribo. Bono kera agochaka naende korama oborai bwaito, na inche nabo ngotebia abanto baito ba Noti Mugirango ng'a tiga torende oborai obo. Emiaka kero boratobore, nabo torarere, kera mambia tokweboria na ng'ai torarusie nyaribo. Nabue chikura echi, akabua abanto aba chikura chinyinga ang'e elifu hamsini, bakamoira ekiina. Mbaisaneka, bakamoira appeal. Naende bono iga mbaisanegeti Supreme Court bare. Agaeta ebicharara ebi bionsi. Ake buna tokirete, bakomonyokeria omowaziri oyomo. Agaeta naende egecharara eke. Juzi mbatema komominyokia. Amagima aito egeti kianda. Abanto mbare baiboire nebahati. Omogaka Nyaribo naye nkobae, nabo naye nkominyoka iga mborie obopresident gose ning'ikere. Lakini esauri ntaikere bono iga. Tiga mbori nonya nobodikonesi mbantebi ng'a nkorugere abang'ina nabo nkoba omodikonesi. Eki gioka nabo ngoeta. Lakini are nemo ntaete oreme goikaransa ekerogo gati gati. Okong'o tokamobekera iga togateba ng'a nokong'o oyo nabo arabe bw'ekeene, na nokong'o nyaminwa ebere. Iga are moinara, obang'aina ng'a oo amariogo na natomire chibesa. Tangu lini omoseneta agotoma chibesa tiga totebanie ekeene. Agende arende richiiko Nairobi abere ororo. Ekiagera emiaka ikomi tokarenda obogambi bwa Nyagarama buna abagirango. Bono igo ochire arwanie momura omwabo. Abagaaka moraa, norwanie momura omino omoite amanyinga a chinsa naende ochimokae enyomba? Tekonyarekana. Momura omino okoganya ekwere, alafu omotebi naye baba twatigaire torende omochie. Igo omoseneta ndaete motebi na tiga atige omogabane ekwere amanye gocha nyomba bono tomobange. Eki gioka. Tindaeti ng'ende mange nse itonde lakini omwanasiasa oborwaire mbwate. Ki nabwatire rikondo. Bono ngoikere neema, basa mwatosabera ndende ng'a itokoenda.